Улуноных алны Ағбын судың ұзыны 4 километр дамбы арышылыпша. Бүкінді республиканың инженерный подругылар ұстанызы аны хорғыз шоқсенерге прайкил сетіп таңықтыпша. Мұнды қалғын жеттіқтақ тоғыстары 6 жыл мұның алынды апарылған. Анды да со олу келіпізіп, дамба шер шаяның хатық сынықтан ішткен. Там сол чечклеп юрсыпша, а ол 14 жылды, 2014 жылды. Болпарған неме дамы мың тингах ах, бұдан тіге аға старықлинді прай чул парсықын. И неме сол алда кірсіқын. Пи айманың базы республиканың үлгілері шапшын тұтынып, суға тың шайларға бірбенер. Дамба хайы тастарынан тұтылған. Бұ айпасталарынан Олу Ноновтағы дамбаның көрек жезіне Владимир Сагалаков тұрғызылды. Инженерный подругылар ұстанызы тексе республикада 9-ға 19 кізені алған. Амды олар күнді үкі қате, іштен пазы ирді, соғы сенін пазы арышылық подругыларын қайғыты тұтшалар. Ағбан соғы пазы аның азырықтары Олу Нонов тұзында пұстан аралып бардылар. Ше абаза горада амда кибірелі, тайғыда да қар тереңшетші. Мұнда көріне күршесі аның көрінер, қайдығы неме соғы келер. Мұнда көрізі неме жазыдағы ойымнер жапырай соғықшы. Ұлығының ұсарінде тұғылжың тұңны жүр жоғыл. Неме пұстыр қайыз барғын. Бұ жыл қысқызы жылығы болған тұң соғы немес, пұстыр тұң қалын тұғбанар, жұғыды опырғанар. Асыны ұлығы ұрыслызы перевозны и осырдып сәлін жақшы. Ұлығыныңықты 110 тұра соға кірпарарынан қорқыс бар. Олар да 200 азыры кізі шұқтапша. Өдек сос белтірінің шұқтақ жылары соғы тазырына демді поларға керектер. Анды сезонға шағын кізі шұқтапша. Біздің мұнда, если тыңны соғылу болбызы, эвакуационный пункт қайдары кізлерді көздірі сол школы біздің неме Ұлығыныңықтағы школылары и сос тағыларды, сос белтіріндегілерден дару қағылыз. И кем біздің бұл ішкі улисы, кемдер подтапления кірір андары. Техниместің со ұлы келіпсі, шыны кемелерінің көздірерге келізер. Ал шөбі кеме әлерінің шөптезік итсалған. Өдек ар техникалы кізлер полызыға келерлер. Садық тұралары ең керек астамақ темдеп салғанар. Алексей Біргаяков, Евгений Чаптыков, өнетін хабарларға.